felly y Manghanolfan gneifio Meirion ar gyfer her cynta'r Bwyellwyr yn erbyn y cneuwyr. Ras gyfnewid fydd hon ac y cneifio ar hyn o blyd mae Sonia Fagan, un o deulu enwog Fagans o Seland Newydd, yn ei herbyn hi. Mae Veronica o Tasmania. Da ni'n cael dim byd ond yr enwau cyntaf fan hyn o'r enw Bwyellwyr. Ac sbiwch ar y torri yma. Mae'n eithriadol o gywrain a chywir yn gorfod bod wrth gwrs ac mae hwn yn fater o byw neu marw a dweud y gwir. Yr ail oen allan felly ar llwyfan y merched sy'n cneifio. Yr ail i gneifio ydy Susie Parish o Loegr. Eithaf ar y tansail fan ar hyn o bryd. Lle mae'r Bwyellwyr arni? Wel, mae Veronica ar fin holltir darn cyntaf o bren felly. Mae'r ail Bwyellydd yn barod, sef Christy, hi'n cynrychioli Bwyellwyr Dyffryn Gwy. Hollti o un trawiad bob ochr i'r canol er mwyn hollti'r darn pren yn ddau. Dyna'r amcan yn fan hyn, a mi welwch chi'r dechneg yn eglur fan hyn. Maen nhw wedi marcio yn barod ar y pren. Susie Parish fodd bynnag ar y blaen o ryw chydig o ran y ras gyfnewid yma wedi gollwng hi hoen hi. Yr oen nesaf allan ar y bwrdd felly gan Michaela Hall o Seland Newydd. Felly y Bwyellwyr ychydig bach ar ei holi ar hyn o bryd. A hitha just yn troi ar gyfer ochr arall y pren Kirsty ydy hon o Dyffryn Gwy. Mae yna ddwy arall yn disgwyl yn eiddgar am ei tro sef Felix o Denmark a Carolina o'r Weriniaeth Czech. Ond ar hyn o bryd, dipyn o drafferth yn fanna i Michaela Hall. Yr diwetha i gneifio, ond da ni'n canolbwyntio ar y pren ar hyn o bryd. Lancement, Eleanor. Mae'n nhw'n just dweud wrth y sylwebr fan hyn, ddim yn gwybod beth oedd yr gair y Ffrengig am arafa. Eleanor Resno yn cneifio yn erbyn Felix fan hyn. O na, da ni dal ar Kirsty o Dyffryn Gwy. Mae yna rhywun wedi tynnu'r llinyn, un o'r Bwyellwyr wedi tynnu'r llinyn peiriant Eleanor Resno. Da chi'n gallu gweld hynny, oedd wedi ailgychwyn erbyn hyn. Dyma Eleanor yn mynd lawr y stodiad diwetha ar gyfer yr oen diwetha yna. Gawn ni weld rwan, dyna bo yr cneifwyr wedi ennill o fan hyn, ond wrth gwrs yr her yn parhau ac felly mi draw ni'n sylw rwan ar gyfer techneg y Bwyellwyr. A dyma chi, gymeriad ydy Felix o Denmark. Bydda chi ddim yn licio croesi'r hogan yma, lle i ddweud ydych chi. Troi rwan, un bob ochr, torri'r hafnen o bren ac mynd yn ddyfnach ac yn ddyfnach iddo fo. Ac wrth gwrs, hen arfer yn cael ei greu, ail-greu os liciwch chi ar gyfer chwaraeon ydy hyn i bob pwrpas. Mae'r bobl yma yn teithio ar hyd a lled y byd yn arddangos y grefft o ddefnyddio Bwyelli ac erstalwm. Dyna'r ffordd byddach chi'n torri coed wrth gwrs. Mae coed rwch ydi bach o bwnc dadleuol yma yng Nghymru ar hyn o bryd, ond fyddwn ni byth heb coed ac felly mae'r rhaid cael dulliau o reoli a thorri a siapio coed. A dyma chi, enghraifft da fan hyn, Carolina wedi dod yr holl ffordd o'r Weriniaeth Czech. A da ni'n meddwl am y gwledydd mae lle mae'r merched yma sy'n cystadlu wedi hannu ohonyn nhw. Mae nhw yn wledydd coedio dros ben. Ac felly mae cyfle i ymarfer y grefft yma. Ac mae'r merched yma a'r bechgyn fydd yn cystadlu nes ymlaen yn gwneud bywoliaeth i bob pwrpas yn cystadlu yn arddangos i grefft ar hyd a lled y byd. Felly dyna ni, yr her gyntaf wedi chwblhau. Cneifwyr wedi ennill o ddigon yn fanne, ond arddangosiad o rym a phwer eithriadol o fanne gan y merched yn mysg y Bwyellwyr hefyd. Chwarae teg iddyn nhw gyd. Mae'r neuadd yma gyda llaw yn orlawn unwaith eto ar gyfer rhywbeth chydig bach yn wahanol ar y dydd Iau yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion.